Karbi KAT News kelang arat do-an aphan neli Rasing Joy Ingti Kethorpe ahin pen kardom. Lason thakthaksi nelitum constituency mate ahavar pen, ahavar tin setame non Karbi Anglong Autonomous Council along kilik kethurdunji mate bangso kilik along non kachepatedunji abangphu atum aphan, abangphu akehaipi akehaipo pen chenglo. Nelitum lasonsi non vangbomlo, lapen non abang ke nelitum lakha 22 Sarupathar constituency alongsi nelitum dolo. Lapen lapu non nelitum alangli songve pen kethurji abangphu, alangli Ajit Rongpi akehai pen ilitum asapso chihut chiput aphan chesikponlo, lasi alangli aphrangsi KAT News kelang arat do-an aphan kachepachiniji aphansi neli alang aphan kepapachini. Kardom, Karbi Anglong KAT do-an aphan, laso KAT News channel ahin pen neli anuttin aphan setame ning akangsam kardom pajirlo. Kardom. Tangte neli alangli pen kechengsi rat pen kachinipon kangtung alamthe abangsi neli arjupon paprangpo. Ilitum along, mane, Sarupathar constituency mate ahavar along setame kaprek kaprek asong pen kethur do, BJP punon, APHLC punon, Congress punon ta ilitum along do. Tangte nangli bangso along nang kopi nangning kephodamde si nangli, mane songve pen nangli kethurdun mate kachepatedun nangkok? To, neliphan karju pachoro, bangso alam abang. Neli songve pen kethurdun, komatne aphan ining kephodamde, ining kephodam pu alam ke kan. Setame neli, seta penang aningkan pen khei apharman karjap pinangji pu, khei apharman karjap pu bai ning hangpi kama neli student life pen ta neli arjap. Nangcheng 2006 pen 2009 an neli, 2009 pen ako 2011 an Lo Charli Asong Longpho along District Committee President kan dodunlang, 12 thakun, 12 pen det pen 13 ahut JACAS pen kachesong tame chairman, bukan District Committee chairman neli dengdunlang, dengdunlang. So, lasi angdeng angdeng neli penang khei apharman keklemdun do. Lasi non angdeng setame la penang an kechok kechokche anuttin ta chinilo Karbi Anglong arat atum. Non laso bangso political kene abang political rights, economical rights abang ilitum Karbi atum kachingbu do-olo, lasi labangso angton isi alamthe matha dosi neli vet songve pen pusita neli vet kali, nelitum a-team, nelitum jirpo atum pen along along homosti pen nelitum chelap chitusi. Labangso non kevangji kili ahut abangke kaprek kaprek a-party atum la regional atum an chingrum pen dorapet pen arjap nang platform along bor-idun ta. Mathalo seta labangso chingrum thekdun longle der ajoine, un-eder ajoine si. Neli setame dak Sarupathar arat atum neliphan setame thur nangpo, thur nang, lapen cherap nang pu theklong pen si non neli karjapdun, lapen ke karjapdun pen rat atum an setame neliphan ning nangchethe si neli theklongpo. Tangte nangli ke Karbi Rong Asar Amei along setame nangli mane dunmeiphu arpu alongsi nangli non mat dobomde? Kalang, neli Karbi Rong Asar Amei, Tiripi Amei along dunmeiphu arpu si dengdunbom. Nelitum 2015 aningkan pen lo labangso Karbi Rong Asar Amei nangpathek kabor-i. Pini aningkan an sining chethek lahenlo. Kecheng nelitum Teron Sangho non meiphu pen chepeduk pen non pini aningkan ke Karbi Anglong kangpi, labangso Karbi Rong Asar Amei pangdang lo, Rong Asar pangrum lo. Lasi nelitum kang pangrum pon ta lahenlo. Khei aphan non phong chesong pithu nang. Ilitum kebirta ajakong ako puthot pavan thu nang, lahai pensi nelitum tame kabor-i pon. Lasi non labangso along setame nelitum abang Rong Asar atum pen tame chelangpet pen non kevangji MAC along setame akimi aphan klemdunde tangte labangso along klam bele tangte kaprek along klam bele ilitum si nelitum ta chebor-i pon. Tangte nanglitum Karbi Rong Asar Amei pen isi akemang do. Penang an arni nanglitum chesong bom lang bom lo lasi. Bangso along ko-an dak kechun asonsi nanglitum chethek lang? Nelitum Karbi Rong Asar Amei pen akemang pasonni do. Pasonni isi abangke la bisar kendar ahin lapen ke isi abangke la rong ru pachingthur avarsai abangke nelitum rong asar aru asar atum pen le rat aphan pilong nangji pu abang. Lasi la bisar kendar along abang mate la abangke tanglo si nelitum pudamji, nelitum council along tame nelitum langdamlo nung kedo, kedamtang Autonomous Council kangnibom abangphu atum along ta nelitum chingki longlo, officer si pen chingki lo, lasi theklonglo, labangke chunlo pu ta nelitum rat atheng klang kelang, labangke lo apor pulo tangte klang. Seta isi abangke la rat, isi abangke la rong pachingthur ajakong abang. Lata jongsi rat along le ilitum pali theklo, rat don me karton party amen pen ilitum anang thak et tik tik. Party amen pen komatne kedukvek aphan party, netum party kali pulo laphan abang ke langledet titi. Lasi party amen pensi itum chethak la. Party amen pensi itum la kachingthur avarsai an tame kipi nangji adim leledet, kele lele, keledet adim ako lele thole thole titi. Lasi la party pi thimuna ajoine si labangso nelitum rong arat along party amen avepin pensi labangso rong ru apharman an kachingthur avarsai an ke rong arat le pachethak nang, rong asar arideng pen. Lasi labangso kemang pon ke nelitum la hini kemang pon, ha nelitum rong asar amei keseng cheng pen la hini kemang pon abang ke rong asar atum along la hini ajakong, bisar kinar ajakong, lapen pachingthur ajakong, rong along dolo le putangte la hini abang party rat atum le chethak longlo pen chibisar longlo pute, la party ahormu abang ke political party pen abang ke mentuni pen ta ilitum akimi kolone, akimi kolone pute party pilido pen ave seta. Labangso hini ahormu kenangsot, rat he along ke, monit a-life along ke la hini along kenangsot nelitum matha ke, neli matha ke. Isi abang ke bisar kindar, pirthe along dovek nangji, isi abang ke chingthur pirthe along dovek nangji. La hini rat along dovek nangji, party thethedetpo, party abang ke pathethedetpo, chongthui un-elo rat aphan, rat atum aning isipet do thekpo, ning isipet dolo le putangte, nelitum arong, neli rong methang ta ning isipet dopo. Kaprek kaprek Karbi Anglong suri phli sose arong arat atum anta rong asar atum pen ning isipet dopo, kachingthur ta chingripo, party alam, dhorom alam chethethedetpo. Anlo tangte ilitum akar inai Hemprek sitame la Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous State ilitum kehang mentu pen ilitum kehang pon. Labang sa party men cheplak le pin pen isi ka platform, rong asar platform pen longpo, isi neli pen abang ke pudam. Lasi la hini alo nelitum kemang kechengsi isi a-step abang ke chun-elo, labang ke village court abang ke, non laso step kechunji aphan nelitum council pen chebong chebong, chingchek chingchek, chuningri chuningri, stek ladak dhorna pirthe do-et pen, non abang ke ha governor an lelo, dak pen latum session cheparai si governor an pelelo, governor pen non nangpachirui re dia lelo alanglitum. Laso nangpachiruiji aphan ke labang ke political rights bina apot angsong ingni dun nangkok pu la nelitum jitu rong rup pachingthurji nelitum avarsai apharman a-rules kepetok, niki TVDC. Labang hadak ingni dunde tangte la nangleledet na pusi neli tame, nelitum songri pen bang pho throk kethur atum ta hadak ingni dun pen labangso aphuthak pu chun pemepo, chun tangtang, chundet aphi lo tangte nelitum abang mo pen neli nangkethan ponbom alamthe abang, rong asar atum bisar kindar kangtangpo, rong along tangka maha, angton si development, party amen pen chethak joplo tangte kejutsi abang ke Hemprek amen pen rat thurpak pen party alam chethethepin, dhorom chethethepin pen longpo si nelitum laso kemang si rong asar nangkachingrupo. Tangte nangli non penang an arni penang an campaign haihu nangli dambomlo. Tangte nangli la campaign kuri bom ahut nangli ne penang an rat aphan ne nangpahai ponji pu lapuson nangning kachethe do ma? Neli rat atum aphan, besi ko dak Sarupathar arat aphan ning chethepik. Kening chethe ke lahelo, Sarupathar arat atum ahok lo kesung alongsi do, keduk si ke-ong lang, chelang dam-etlo tangte, ladak lakha National Highway 29 arai pen ke Sarupathar delo. Diphu pen mana bian Sarupathar sa delo, long arlo an ke Karbi ta ave la, ali bon re nana. Sa kachingthur ahin abang ke dak dure lik la. Lo kacharli ahin ta lo, lason thakthak si kejun alang ahin ta lo, PHE lang dam-et tangte dak kemesen long ta ave la. Sore tovar dilong arne mane pudam-etlo tangte lahai abang ke to. Mo aphi dopo, ilitum klem pabong dobom pusita. Neli pu abang ke Sarupathar arat atum abang chomo ave jun avedet sita, khei apharman kachesong pulo tangte ajak kluk titi ladak atum abang. Khei apharman komatne atum jongsi chesong thusi nang pulo tangte ahokpet along lo pulo tangte latum abang ning kachelar prapik isi atomon kevang. Kachesong atomon kachingrum pen, chingrumpet pen keduk kelak ching chiching matha thepin pen khei apharman karjap pulo tangte chitu dek neli ke non sitame songve pen thur pusita neli aphi ASDC asong asong athak KSA, KNCA, hala nangli pubampo rong asar atum pusita, lason athaksi JACAS, STL, pine CCU tangho pu lahai angton isi asong atum tame neliphan nangcherapdun pusi theklonglo. Lapen ladak sitame rat atum neliphan nangcherapdun. Neli ahok lo, neli choklem chodam, neli kopine ason kaprek kaprek tangka mane do abang phu ta kali. Sitame neli ahokpet khei aphan ningkan 15 neli bihek arta pen sita neli keklem pon pini arni khei apharman lok si neli karjap pilang. Chun chunche theklong theklongle abang ke rat ka Sarupathar arat nangchinilo. Ta kevangjilang arni neli jongsi klem pon pameji, klem pon pame nangji pu rat atum nangchetongdunji pusi neli tame matha pon lapen ke neli labangso karjap along Sarupathar arat sitame khei apharman non iphong arjapdun pen la nelitum mo pen neli kamatha, nelitum rong asar kamatha. Nelitum asong pen kematha, khei apharman non iphong arjap si nangkok lo, arjap dun-vekji pusi neli pen neli ning thepon. Lapen ke neliphan sitame ongdung avote pen alanglitum neli thangpi pejirmuvek Sarupathar arat aphan, non amat ke neli ingtang kelang jakong avelang sita neliphan khei apharman non iphong arjap duntha, arjap dunnon, lapen ke Karbi akhei kesung keboi an pen pajok dunnon pu neliphan labangso kepejok dunji ajakong Sarupathar arat pen neliphan nangpiji pusi neli ahin pen ningje thepon. Tangte nangli non pubomlo mane, ladak lakha 22 Sarupathar constituency along penang an kachingthur avarsai ke thekpon longlelang. Mane ake-ong ke keduk kelak arat si ong nang. Lasi nangli laso akilik along nangli kopai pen haidundet pulo tangte, nangli kechengsi Sarupathar arat aphan nangli kopisi keklem ko? Ahok lo Sarupathar neli bihek pen rong aisi lo po, bihek pen la rong rup ako, bihek ako kejui cycle pen kejui hui keng kedam. Bihek koson ma ningkan 20, 25 aphrang kosonsi ketheklong ma, halason an nat lang. Mane prapre kachingthur nat abang prapre pin. Ladak non nelitum adung het ladak Sarihajan la Diphu atinali pen ha Sukhanjan anat abang ke ningkan 15, jo ningkan 15 aphrang ke habit haram asonsi ong lang. Sita non lapu-an abang ke jo non ningkan 10, 15 angbong sitame hem building building sangdilo, bang keche aso atum, bang kini aso atum, kona aso abang ke kaprek kaprek kopi avarsai lo neta bang hem rit mesen san sadi lapu-an abang ke ningkan 20 aphrang kopima lasonsi non ta dolang pusi theklong dam. Ke mo pen neli pulo, PHE lang kejun ahem tap, lang hem tap ilong ta kemesen theklongle avedet. Lahai ke ilitum kelongvek nangji ahormu lo, lang, tovar, lapen ke me, lason thom ke nongsot ke bang. Me abang mute kele si dong la neli hini pudamde. Ta tovar lapen lang abang mute Sarupathar abang ke la Bokajan homosti pen panbar le pu ke avepin lang pulo pudamde ta chok lapen ke non ta pir kapini arni ke thengpi adilong lo pu abang ke katheklong abang ke dure lo, kompik lo, nahok nahok kapirthe sita, ta dak nelitum Hanjanglangso along abang Langting la dam dam thengpi adilong non ta hini dolang. Hala kaselam na ningkan isi ta damdedet, selampo ningkan pho throk pe pho nanglepo, adilong abang ningkan isi damde. Lason adilong thengpi adilong non ta dolang, Sarupathar ke thengpi adilong non ta kethom pi dolang jo. Lahenlo, lahai ahormu an abang ke lar nangpo, selam nangpo. Lahai ke pemesenji aphan jongsi neliphan le jongsi dak rat atum pe pulo tangte neli la khei apharman karjapon along abang ke lahai anta nangdun toipo, klemponbom, dambompo pusi neli pen mathapon lapen ke bor-iponpo pusi neli rat athengno sitame neli, nangtum athengno ta neli lam chak chak pon. Lapen isi, mane non ove kimi atum ke khei amoi arbung pusi ilitum hokpon. Tangte nangli non la kilik jongsi nangli chepahaipondet lo pu tangte ilitum la youth atum aphan mane ove kimi atum aphan nangli kopi akerap lo kepajirponji ke? Ove kimi atum helo khei amoi arbung. Lake khei tin atum ta ove kimi atum ke khei amoi arbung lo. Ladak pensi ilitum methang future aphan ta cheselam nangji, ipi ipo ilitum along nangdodunbom apor ahutsi ili sitame un-an abang ke khei aphan ta arjap nangji, emethang aphan ta kaporhi nang ta cheporhipon nangji lapen emethang mo-an van ingbobedet nap aphan ta laso youth apor labangso ove kimi apor si cheporhipon nangpo. Mane youth apor, ibi prungchit apor ke paso ni ta emethang lo kacharli ahin ta porhi nangkok. Pen emethang mo-an van ingbochong nap apharman ta, khei sungden nap apharman ta, khei longri kerai khom dun nang apharman ta, ibi prungchit apor si klempon nangji labang ke kenangsot lo. Lasi neli ove kimi atum aphan abang ke lahenlo kipuji, ilitum ove kimi atum non labangso apor ahut anuttin sitame social media along ke anuttin sitame kachirap dopiklo, cherap saidelo, pirthe pini ajat alam sitame social media pensi kelong saidelo. Akeme, akehingno angton isi lapen ke komatne sorkar keklem kechokche, kechok kechokche, komatne abang keklem kechok kechokche, akeme akehingno angton isi daksi long-etlo ke ante. Lasi labangso along youth atum apen abangsi nanglitum le jongsi ahokpet apot pulo tangte ahokpet ningje hai nangji. Nangli kethekser abangphu pulo tangte nangli kethekser pulo tangte akimi aphansi matha nangji. Akimi aphan mathalo pulo tangte ilitum si ipi ipo atum ke, ilitum ateng ke phone pen ka mobile pen lahai pen abang ke kai matha close touch ke ave. Halatum aphan abang ilitum si tovar keme kolo ma than pe than nangji. Athe monit atum neli sitame chini, anuttin ta chini, emethang aphan chepachobai henlo. Mo emethang si phopo. Emethang ili, non neli lo, neli emethang aphan ili chechobai. Bihek ako ili school dun selet. School dun selet lo kopine pathepo dundedet. Dundedet, dundedet la emethang ma chechobai lo kethe kethe ta mo emethang pho ta phopo. Lason athaksi non ta ilitum rat atum ta nangli thekser abangphu, youth nangli thekser chini pame abangphu pulo tangte, Nangli methang kopima kachini ketheklong ahokpet alam jongsi rat aphan nanglitum henlo khei moi arbung pu chematha pen than pememedet pulo tangte, hala kesar atum aphan abangke akai choktanglo, ili api apo atum aphan abangke, api apo atum ke sartanglo, kritang atum ke dampo akai choklo. Sita nangli methang halatum aphan ahokpet alam kethan tekang ke ala ajoine, kethan tekang kedet ajoine, ba kethan dunde ajoine, mo ili si anta phu pon ta, imethang si mo kesar ahut abangke suki sung phu tu pon ta. Jo lahenlo, lasi ahokpet alam ningje hai nangji. Ilitum non apor ahut akecham chochedet ra, mo iphi, mane adung kachechar abang, achar kachechar aphan abang ilitum anuttin ta matha nangji. La election apor ahut pulo tangte monit atum neli theklongdun abang, ahokpet alam la ningkan pho angbong thuke akimi alam lok si ningjeji, rat atum anta akimi alam lok si chethanji, jirpo jirpi sita election nanglelo le pu tangte laso tomon isi nangjaplo pu tangte jirpo angbong ta chehelopo, donrap angbong ta chehelo, chehelo thu-et titi. Akemesen kamatha abangphu ta, ne ta khei apharman ke ne ta kaita kamatha, khei virdet na kamatha. Ako neli bang, ake ne atum sakuri bakuri bang aso nangcho-etlo matha kedo do. Lapulo tangte, lasonlo tangte, laso pirthe itum kedobom alongle ta virdet pu ta chini. Sita labangso ahormu virdet pu ke chini sita election apor nanglelo tangte hala virdet pu kachini, lapu ke chokche pu kachini abangke piju pen chikak chet, ave chet, ave chet pela. Hopta isi hini election apor abangke tengni thu lapo. Ha ning hang aling klempo election jutdet aphi si ako hala rong mana ning kiku ason kuthu rong titi. Lasi prak jangtang pi prak karthin pu. Akechok ahut non apor ahut akeme keklem nangji vek apor ahut ba akeme klem thuthepo. Hala apor pe ahut abangsi thai akam ave, hala ningkan pho apor ave abangsi thang be ini ningje tap re, lasi lahai abangke nangnelo pusi neli ove kimi atum aphan anuttin aphan ta nanglitum ahin pen pachini kangtung, athe methang future ke ilitum methang le cheselam nang. Bang atum a future ke bang methang keche sum aphan selam bomlo. Methang future ilitum cheselam aphan le anuttin sa matha nang, ahok alam kopima lale rat aphan ilitum ove kimi atum ke than nangji pusi neli nangtum channel atheng ahin pen choningri pon. Tangte non ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi akhei atum kopilo akenangsot ke ladak kachingthur asai ma mate kopi ahin athulo itum akenangsot la mane kachelang nanglang ke? Kalang, neli kachingthur abang kenangsot labang ke chingthur ke chingthur vek nangji. Anuttin kachingthur ke ning hang ke ilitum kedo ketha mesen nangji. Ko abang anuttin ta ning hang, ilitum kacharli ahin punon, open neli pulo lang ahin, lang kejun ahin punon ilitum akimi longle lapen ke lason athak si non hala tovar ahin punon, me ahin punon, ajat ta akim chingthur abang ke kenangsot. Sa neli ketheklong dam abang ke ilitum kachingthur pu aphrang neli bisar alam neli hem, neli ri, neli gari motor, neli hem kangtui, neli kuti kuti atangka neli dopo, neli bahari hemlo. Sita neli labangso longle patta, neli longle patta ave. Pulo tangte Assam kaphere do. Longle patta ave, sita neli gari motor ke nam pulo. Pulo tangte mo komantu lo ne, bang sorkar ko ne mane bang song pen nangklungju mada patta mane nangchikuri dia, mane neli bang hem chikim na. Gari motor chinam na. Konat neli ka, konat nampo. Lasi neli kamatha, lasi ilitum kachingthur ke nangji. Plangpik nang Karbi Anglong ano si plang nangji sita. A Karbi Anglong abang ilitum alongle phelang ilitum methang thirthip kalilang. Lasi kecheng ke methang chipathirthip ansi, imethang a foundation, nangli methang apai abang, nangli la ingpai hamham kalisi nangli arlong apai, ingchin apai nangli chingpai peme ansi ilitum abang hem ke mo piju pen chikim na, neli kim kangthekthe apor, neli development kam klemthe apor sita neli osomar atum bang klempo. Sita neli kedo ahut abang ke, ilitum kedo ahut abang ke alongle an abang patta pelong pinang ko ason athak si ilitum kedo atum abang ke alongle pethirdet sinang, alongle development abang ke lake ilitum klem ponbom, klem ponbom dam si develop. Ta alongle abang ibu bidang nanglang kecheng abang ke pusi neli matha pon. Tangte labang ke isi rat atum pen kachini kangtung lamthe mate isi karju ason lo. Mane penang an ilitum aphrang thek pon longbomlo. Songve pen thurpo haidet aphi lo tangte, mane ruling party along dodun chok ete. Lasi labangso along non nangli sitame songve pensi thurpo. Lasi haidet aphi lote nangli kachekirlaji aphan nangningtung. Mesen labangso nangli ke aphan karju ko. Nelitum songve pen kethur do, bangphli pho do, neli jirpo atum pen, nudeng arjan pen. Sita mo pen neliphan pulo neli songve, ke songve pulo, sita rat athengno ke songve, sita inut nangkarjap dun abang ke ilitum regional party barim ASDC atum arjap dun. KSA, KNCA atum ke political party kali ta, latum ta organization, social organization, latum ta akimi akehingno kamatha un ajakong do, latum ta ning pangcherapdun. Lasonsi JACAS, neli ahut si JACAS along chairman manlo, akehai Khorsing Teron, Bijoy Teron sir atum kejapdun pen. Alanglitum along neli chiperapdun lang dak Bokajan district apharman neli chairman deng pen BJP atum hemprek 2014 aningkan Narendra Modi sorkar kevangcheng ahut, Dokmoka along Rajnath Singh kaningje tekang, nanglitum Karbi atum nelitum a-candidate Joyram Engleng kehai aphan pahai pulo tangte netum hemprek nangpiji, hemprek aphan mathaponpo pu ma chipidukdun pratlo ladak BJP nahok ta avepin lang ta keklem keklem keklem, kopu kopane Bokajan LA abang ke BJP haidet. La neli ta leadership, neli JACAS leadership ahut. Non nelitum leader atum si kopu kopane ma halaso BJP an joklo, BJP lo neli. Labang neli thanam detlo, pangding detlo. Seta neli halaso pen ta leader atum neliphan, BJP atum council along apor pi pen, election apor pi pen Congress pen BJP chelar ahut neliphan nang arni lang Bokajan district along nangli Yuva Morcha president nangdengdun nangji. Neli pulo neli ke hemprek nangpiji pusi BJP aphan vote kejokdun. Ta dam ke hemprek nangpidet than de belek alam ta neli abang ke lo la nanglitum along nangchipe-okdunji, BJP along kedunji aphansi neli chekaduk kan. Lam velo. Lason athasi non ta neli ke khei apharman si karjap, rong asar atum apharman si karjap, rong asar atum neli mo pen ta ningjelo, rong asar atum akemang. Paso ni, la paso ni le chunlo pu tangte rong along political party pupu a-political ahormu akimi do khenglo ta party ke pini ave pen ave do sita, pini do pen ave sita, ilitum abang Karbi akhei atum abang isivet party pethe pin ma chingthurpo, ilitum chingthurdet pen dam pen ili pulo hemprek longji. Hemprek long tovar ta lapen bere ke party pen long ke un-elo, la rong asar achatai pensi longji theklonglo. Lasi non neli pu abang ke, neli ke jongsi haidet pusita, jongsi rat atum neliphan ongdung a-vote pen pahai pulote, neli abang ke najok komatne along lapu kedunjui, lapu kedamjui pu abang ke neli ke mathathe, nelitum kamatha, nelitum chingvai-et pensi nelitum kachingvai, laso abangso kachingvai do. Isi ilitum Karbi Anglong along, ASDC akai ahut pen Congress ahut pen non BJP ahut anta. Kaita kopi apotlo ne opposition do thekthedet, opposition do haidet. So opposition democracy country along abang ke opposition kavedet ti lahenlo, merit demerit akimi lapen akhengno. Opposition avelo tangte kaita isi anat damjui ihin, kaita aning hang aling klem rara. Lasi non inut bak banghini vet sita baithok vet sita opposition ingtang tektik, opposition pu do tektik, thir thip tektik ke rat along ahokpet alam hala. Hem arlo kachingvai pini alam rat along. Lele det, lele det, lele det pini arni ke. Ajat ta avedet lo. Opposition abang ke kangtang nang kenangsot. Lagi neli ke haidet pusita. Neli ke opposition jongsi do nangji, opposition jongsi neli dopo. Lahenlo neli ahin pen abang. Nangtum rat aphan kachini nangtum abang ke. The kemang jangji ason abang. Chumvek nangpo lahenlo jo. Nangli ruling along dunjui, ruling along damjui. Nangli ning hang aling, nangli ning kehang ke rat atum aphan pechun piji por mu ke, chunche si halaso party atum ke kopi ma ning kehang alongsi dunji po kante. Tangte nelitum ason ason apor dolang. Non rat aphan pachinipo. Opposition lame klem nangji pen klempo. Opposition ahin pensi klempo rat aphan. Ahokpet councillor lo kopi pisi kachingvai vai. Kachithan than ma. Labang ke rat athengno nelitum ove dingje pon. Apor dolang non aduk le neli. Un an klempo mo aduk ke. Ano si klemji pu ta neli pathapon. Lahenlo. Tangte kepajutsi lapuson helo nangli Sarupathar arat mate Karbi arat aphan nangli kopine kapachini kangtung ason do? Neli pachini kangtung ke lahenlo, ang, Sarupathar arat lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Ilitum anuttin sitame ilitum along isi kachethang do. Hemprek an ke anuttin aning hang. Khei jok van anuttin ta aning hang. Sita ilitum along isi atomon kejap do. Hemprek ke hangsok lo. Party atum ihi nangpon, ihi nangpon mat. Hemprek apharman chesong chesong mak lak-et lo ko bang anuttin ningje. Lak-et lo. Ma chesong ta lak-et lo, chesong ta ilo nonke. Ma chesong ta ilo, ma itum Karbi atum akemang abang nang chun chelang ta. Lasi neli kachiningri angton isi aphan lak no lang ko bang. Ilitum lak det lo pulo tangte longledet ko bang Bharat sadhin kachelong ta. Ningkan 200 chesong det si Bharat ta sadhin kelong. Kachesong cheng atum pen amatsi hemprek palonglo, sadhin palonglo kalidet ke. Tangte ilitum ta 1985, 86 along pen nangchesong cheng lo tangte non ko-ansi. Ida mati bisar alam ningkan 40, ningkan 50, ningkan 30 ra pho ningkan 40 si dolang. Pulo tangte ove akisar atum nangchesong lo, ipo atum nangchesong lo. Halatum rampan lo kepan un-e, alangtum bikok lo. Tangte lason upak, ove kimi atum odun thut se ko pan thu nangpo. An tangte kepan abang tangpo anke. Lasi labangsi neli matha. Ilitum lak lo pu amat nangpasangkok lai konatne atum a-conspiracy ma pu. Konatne pe itum ai phutar lok nangkethap. Jate niki palakdet nang pu. Keselep pu ahin abangke joipik mati, selep ong pu abangke joipik. Lasi labangso selep tanglo, un-elo, lak tanglo pu atomon itum aphan pajap re amatsi itum anuttin ta lak nang na. Lasi neli abangke lak nangnelang pu abang. Ilitum chunche tik chesong nanglang. Chunche tik chesongsi tangte non abangke chekebi ason nung kechotang-etlo. Ante ilitum chesongsilo, Hemprek longlelo pu amatsi dojan pu mante. Ilitum Hemprek longlelo, lak-elo pu amatsi chesong nangnelo mante lake abang ave. Lasi neli anuttin Karbi Anglong nanglitum arat do-an khei kachinghon ove kimi pen danglok, angton isi akesar numa, akesar, sarhu sarhang, sarhu sarhang atum aphan an sitame, neli kethe keding atum an sitame, khei apharman abangke compromise nangne, neli choningri abangke. Khei alam pen compromise nangne, Hemprek amen pen compromise nangne. Party abangke pini do pen ave tame khei ke kejutlo pulo tangte, mo aphi so akhei pareng thulang pu ke un-elo. Lasi ilitum akenanghang nei, khei apharman pen neli pu-etlo la, nangli ajat development le nangji sita. Nangli kechengsi abangke foundation nangli longle patta abang do nanglang. Ansi development nangpo. So, thaksi nangli, un-an le nangli chepaplang chepaphi sita. Nangli nuvet keplang chok kechokche akhei abang rengso nanglang. Lasi kedang sabji aphan ke kechengsi ke khei jok abang Hemprek abang nangleji. Lapen ke kachesong muton an sitame lak nangnelang, kelak abang kechokchelo, kelakji kalisi, ahokpet, ahokpet alam si non abangke rat aphan anuttin sa chethan nangpo, che kechobai ke achethe tihek sitame ahokpet alam lo pulo tangte ilitum chethe tik sitame mo mo tame phurkimo dai aphan nangteng ni daji pusi neli anuttin arat aphanta abang nangto thengno kan choningri pa. Kardom. MAC kilik punon, akaprek kaprek Karbi Anglong Autonomous Council kilik along setame keche aso atum nangkachepatedun ongbom. Bangso lo, bangso kilik along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council arlo setame ilitum along aphai nang-ongdunbomlo. Lasi bangso aphuthak nangli kopisi kipuji? Ahok lo la keche aso atum alongle abangke Karbi Anglong pulo, ilitum alongle le. Ilitum alongle lo. Bangso atum tame dokok padu nang, sitame hala political rights abang alanglitum ke nanglongdun un-e pusi ilitum abangke la 24 asong pen nelitum rong asar nangchelangdunlo, alanglitum aphan ilitum si kipu kalisi dak ke alanglitum ke chekebi aso atum abangke nang dak voter list along pen ke ilitum voter list non kimi selam nangji along ke nangdun-un-e. Halasi ilitum anuttin ta chinilo ako kechesong ta ahok, laso ahormu la chini atum ta kedo. La rong asar amei pen atum kechesong do, Delhi tame pa chesongdun. Lasi ahormu abangke la kechekebi aso atum nang-ongbompo athe abangke lake population si kelang. Neli chinidam abangke armu. Komat aso si ke-ong ma. Halaso aso atum si ticket kelongpo, non ason ilitum dak Sarupathar ke bonghet Bokajan homosti ason son ke keche aso atum bang suri thomkep so sedet. Lasi la an arat angbong pen Karbi ke bang pharo krenerkep vet. Tangte komatne aparty sita Karbi aphan le Congress punon, BJP punon, komatne mane atum sita aphrang pen sita me pipe. Mane Karbi aphan le pi pulote hai un-edetji ke. Athe keche aso bang atum aning dodetji. Lasi bang aso atum aphan si pirong titik ticket abang. Athe hala armu, hala party agenda abangke masi hai meme ma aphan si ticket pipo ke lake. Madu party ta lasi son thaksi non abangke theklonglo. Laso ajoine pen ningkan pho aphrang ke Bokajan tame Dikhial Phukan alang nang lo. So aphrang madu madu party atum ta paro aso pa, regional lo national paro aso pa ticket pilo. So thaksi hala Deopani tame aphrang atum tame pang keche aso nangbatlo. So tha nanglitum chinilo, ha Pawan Kumar hala dak kopi. Lasi la Longthom ke lake theklong he. Ta non akimi ako BJP atum pen pibom abangke Howraghat. Athe Howraghat along ta population lahelo Karbi aphan le pita ni melo. Athe Karbi atum ke population nangpare bang si onglo. Amatsi population wise mane isi Karbi ihin bivet, ilitum aso bivet, ihin ke Karbi kalidet an bivet lo tangte ke latum si ong mena. Tangte labangso ke-ongbom pulo tangte mo ningkan pho aphi ke Borjan ta chance thekpiklo, non Borjan tame Karbi si kekomlo bang arum elo tangte. Mane mo next time pen ke Borjan ta bang aphan ticket pichengpo. Lason ta thaksi Dhansiri ta pichengpo. Son ta thaksi ilitum langdam elo pulo tangte Lumbajong ta pichengpo. Ante lason la population base pen, ajati population base pen ticket pironglo pulo tangte lake bang aso si long-etpo ke. Ante bang aso long-etlo pulo tangte dak helo ilitum aser aso anghoi, MAC anghoi, labangso aser anghoi. Mate labangso ajakong, Karbi atum ajakong, atil apuru along abangke halatum len ani dupet lo pulo tangte, lake anuttin chinilo ke ante. Kevirji anatsi kedam ma, kachingthurji anatsi kedam ma. Lahelo neli, lasi nelitum kachesongpon, 24 pen kachesongpon abangke, labangso atovar, labangso Karbi Anglong aphan kangpai, ya pairakdaklo mati. Mane lason lo pairakdaklo tangte, ilitum bari tame pairakdak te, hala bi atum chainong atum nangtoi te mati, po anke ilitum hala kihungpo. Hala ili kacho-e ahan, pine thengbon punon, nangli ahan tha, kene hipi arong, biring arong nangchopi aji ke. Ante ilitum hala kephlung po ke. Tangte laso kakirak vang apai abangsi chek pumi pungthom chudamsi, hala ingpai chek nangpo. Ingpai chiklo tangte ke nangdun-elo ke di. Lason thaksi 24 pen kachesong pon, hala voter list akim isi la paragraph 2 sub para 7, selam nangji pu council aphan kipu selam ahedet ke mati. So keselam ahedet, hala helo neli pudam abang kapai abang ke. Hala nelitum bang chiklo tangte, keche kebe aso atum abang, nangthurdun un-edetlo tangte so pai ingpai chiklo ke. Anang te bang nangdun-elo ke ante. Nangkelutang atum an sita ladak abang ke political rights abang nanglong-edet pu ke. Hala lo tangte Karbi atum Hemprek longle ako sitame isi akejok vanpo-ji ma pu. Lasi neli tame, lahai abang ke nelitum ke keklem abangphu atum lo, neli ta kachesongdun, kepeduk abangphu lo, lasi nelitum kakemang lahenlo. Lasi, mane Hemprek longji netum sangse, nelitum khei apharman netum arjapji pu. Alamthe kaningje abang ke joike he, anuttin sita. Sita, halabangso along kopulo ante tactic abang, koson atovar kedam si mepo pu lasi. Neli kamatha abang, nelitum kamatha abang ke khei aphan pechok nangji pulo tangte, Hemprek longle ke netum sangse aphrang, hala khei abang, bang nangchodet abang kangpai chek abang si nanglang mati, lang pai chek si nang. Lason athak, khei reng nangji keduk aso atum aphan avi pachongsi long nangne, pachongsi long nangne pulo tangte political rights rong arat aphan hala kachingthur abang abang, rat aphan pali vena. Rat atum rong asar aru asar pali vena. Chodun nangnelo party atum ke, odun nangnelo, an rat atum pachingthur nang. Halahai abang nelitum ketheklong abang ke non akam nangklem ponbom lahenlo. Lasi bang aso atum non pini arni nangkechebatbom, nangkebatbom ke party tin atum ta hala amonit athai kelang pensi pibomlo apot pini arni ilitum akijumlo bang 42 avelo Karbi atum ke, halatum abang ke bang 56, 70 bat nangbat-etlo, lake nangkani bang nangbatlo apot un-elo. Labangso pen anpar kachepejokji atovar ke halabangso pai kangpai, halabangso voter list selam tangte ke un-elo. Lasi, laso ateng pulo tangte, non election kethom phli bak aphi lo tangte Karbi Anglong abang ke, Karbi Anglong pusi puchot he. District aladai ami CEM, EM atum abang ke hala pusi chopo. Lasi lahai alam chini, anuttin Karbi ta chini he. Chini-et sita practically klemthu ahedet, chesongthu ahedet. La bahai lo chini abang ke. Kamang damthu abang neli ta. Lahenlo. Tangte, choro parpiklo alangli lapu akehai Ajit Rongpi aphan sitame nelitum KAT News aphan, alangli pu-an asai ke-ong sitame nelitum aphan apor nangchipidun apot lasi choro parpiklo akehai alangli aphan sitame. Oh, neli sitame nanglitum nangli hem nangkahumri apot, anke lo pen kevang neli hem nangri apot, neli ning arlo alam, khei athengno, rat athengno, nanglitum nangkeponpiji aphan nangkabor-ipi apot neli sitame nanglitum aphan ning aklong pen kachoro pajirlo lapen ke kevangjilang arni sitame anuttin akorte ingjir abangphu Karbi arat do-an sitame iphong isi Karbi pudet aphi lo tangte Karbi pusi pulongkoklo apot la Karbi pu apharman ilitum isi apor ke khei apharman tame Karbi pu apharman klempon sinang pusi neli si message pensi nanglitum aphan, kardom pajir, kardom. Kardom.